Uwi ka na, gabi na. Nandito ka pa. Alas 11 na, ha? Eh. Yan. Andito ka pa rin. Dito sa may Netuno, namamasyal. Gabing-gabi na. Bye-bye Netuno. Uwi na kami bukas. Tapos na ang bakasyon. Every summer yan, ganyan. 2 weeks. Pero hindi pa tapos ang bakasyon. Bago-umpisa pa lang. Hanggang August pa yan. Sa may mga mapera, mga amo. Nagsisilayas na dito sa Roma ang mga amo. Kanya-kanyang destinasyon na. Buti pa sila. Kaming mga wala. Nga dito lang namamasyal. Sa minsan umaalis din sa Roma. Gaya ngayon, nandito kami ngayon sa Netuno. Yan ang mga BMW. Mga guys, halina manood tayo. Yung mga barka nila. Nagaganda ang mga barka. Kanya-kanya silang yung mga mayayaman. May kanya-kanya silang mga yate nila dito nakaparking. Bukas alis na naman mga yan, mamamasyal. Non so se scherzate, lui ha detto qua ci sono i marinai che mi vengono a prendere come te, autista. Autista! Dove? Guarda che bello, sembra un'astronave, vedi? Eh Aperto sì, il globo, vedi? astronave. Carino, Yak, ang laking yak. Sembra che esce così che su. Mazza, bello. Yan. Anna, questo blog così blu, fighissimo, sembra quasi una cosa spaziale. Che pigo! Quello che esce fuori così, esce fuori così. Mazza è figato. Troppo pico, Mazza. Tutto aerodinamico, Yeah. tanto pioggia. Adesso molto veloce. Guys, dito tayo ulit. Yan. Kita nyo ba? Ako naman pala nakikita. Paano yan? Mga guys. Oh, pati aso. Kasama. Yan ay si Ti Presento Luna. Namamasyal. Gabing-gabi na. Hindi pa umuwi. Guarda questo moto. Qui c'è il pilota e qui c'è il Come si chiama questo moto? È BMW elettrica. Ah, BMW elettrica. Yan C'è o. un design molto moderno. Yan.